Хы Фӏыцӏэр, мэз ӏувхэм щӏагъэна бгылъэхэр мащӏэ-мащӏэурэ ӏуокӏуэт, къэгъэшыпӏэ защӏэу зэхэт гъуэгухэр тафэм тыншу пхырыш гъуэгу захуэхэм хуокӏуэ, Адыгейм и щӏыналъэхэм ухашэу. Шапсыгъым къыщегъэжьауэ, Кавказым къуэкӏыпӏэмкӏэ укъакӏуэурэ километр щищым щӏигъу къызэпыбоч Адыгейм укъэсын ипэкӏэ. Республикэм ищхъэрэ ӏыхьэр тафэщ, ипщэр нэхъыбэу бгылъэщ. Кавказ зауэжьым иужькӏэ адыгэхэр нэхъыбэу Псыжь и сэмэгурабгъумкӏэ тафэхэм тетӏысхьауэ щытащ. Хьэтыкъуей и пэщӏэдзэ дыдэм деж щытщ Бракъий Ильяс и щхьэкӏэ игъэлажьэ ӏуэхущӏапӏэр. Щӏыдагъэм епха бизнес ӏуэхущ ар зыпэрытыр. Хьатикъуае Лабэрэ Пшызэрэ зыщызэхэлъэдэжьырэ чӏыпӏэ шъыпкъэм аужырэ ӏыстыпӏэу яӏэ хъужьыгъэ. Мы чӏыпӏэм зыщыӏыстыгъэр минрэ шъийрэ шъэныкъорэ ирэ илъэсыр ары мы чылэр мы чӏыпӏэм къызекӏолӏэжьыгъэр. Ащ ыпэджэ нэмыкӏ чӏыпӏэхэмы ащыпсэутыгъ Хьатикъуае. Бракъий Ильяс Хьэтыкъуей щӏалэщ. Лэжьапӏэфӏхэр нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэми щызгъуэту си къуажэм сыдэкӏакъым, жеӏэр абы. Сфӏэфӏщ мыбы сыщыпсэуну. Гъащӏэм дыкъыкӏэрыху хъунукъым нобэ, ауэ псэуныгъэм къыдэкӏуэу ди хэкум, ди щӏэблэм я къэкӏуэнур къытфӏэӏуэхун хуейщ. Бжьэдыгъуи, кӏэмгуи, хьатикъуаехэри, адэмыехэри зэрэпсалъэрэр зэкӏэри зы бзэ. Шъхьаджи къыӏорэр зэгурэӏо, зи зэтекӏышхо ай фэдэу иӏэп. Кӏо джау гущыӏэ цыпэхэр, итӏанэ зы тӏэкӏу горэхэр, мэкӏэ дэд зэрэзэтекӏырэр. Мы Хьатикъуае чылэр къызэрэсӏуагъэу Лабэрэ Пшызэрэ зыщызэхэлъэдэжьырэм сэмэгубгъумкӏэ щысых. Жьабгъумкӏэ Усть-Лабинск къалэ джыдэдэм тет Урыс Федерацием иеу. А къалэр егъэжьапӏэу фэхъугъагъэр илъэс минрэ шъиблырэ тӏокӏиплӏырэ пшӏырэ илъэсым ади урыс зэуакӏо бэлахьэу Александр Суворовым мы лъэныкъом къакӏуи, пытапӏэ щишӏи, ащ щегъэжьагъэу щэпсэух. Ащи кӏо зы зыгорэщтэуи тахахьэ, къытхахьэх ыджыри, дунэежъэу зыхэтыгъэхэри щыӏэжьэп, ау джа пытапӏэу ашӏыгъагъэри, топ горэхэри зэгъэзэфагъэу дэтэу кӏо ежьхэми яисторие зыгорэщтэу агъэунэфы ахэми. Сэ мы картэмджэ кӏо ӏоф тэ тэшӏэ, машинэхэмы зыгорэхэр ядгъащэу, оджэ шъукӏон фае, мыджэ шъукӏон фае ӏо ӏофэу ашӏэтэр ятты зыхъуджэ къуаджэу е къалэу зыдэкӏотхэр Къафхэтэгъэщи шъыгъэгу кӏо нахь зэрэкӏотхэр еплъхэзэ цӏыфэу ӏоф маштэу кӏохэрэм мэлажьэх. Иляс и унагъуэращ мыр. И анэр хуэпсэущ, езым пщащэ цӏыкӏуитху иӏэщ. Зулимэ, Джэнэт, Заремэ, Мариет, Данэ. Къуекъо Налбый тикласс. Тэ тиклассэу тиеджапӏэ тыфэсакъы, тэгъэлъапӏэ. Мары доскэр къэбзэ-лъабз, ар гъонджэкум фэдэ къабз. Тиджэхашъуи къэтпхъэнкӏыгъ, тишъхьангъупчъи дгъэлыдыгъ. Къыттеонышъ одыджыныр, тыфежьэт тэ еджэным. Тхылъ нэкӏубгъо зэготэхы, тыщыс ӏасэу зэхэтэхы. Кӏэлэегъаджэм тэ ымакъэ тыкӏэдэӏу, сакъэу-сакъэу. Тэ тызыпӏурэ хэгъэгу кӏасэр тщымыгъупшэнэу тыгу илъын. Тырегъаджэшъ, ащ тегъасэшъ, шӏу фэтшӏэным тыпылъын. Хуэдэбзэкӏэ фызэрызэпсалъэр фыщызэпсалъэм дей уи ныбжьэгъухэм уэрэ? Сыда шъузэрызэдэгущыӏэрэ бзэу? Урысыбза, адыгабза? И урысыбз, и адыгабз. Урысыбзэ ары. Псысэхэр, пщысэхэр иту фиӏэ, тхылъ цӏыкӏу фиӏэ? Ары. Дэтхэнэра нэхъ тыншу зэбгъащӏэр? Адыгэбзэкӏэ тхара, хьэмэрэ урысыбзэкӏэ тхара? Адыгабзэкӏэ. Уигу ирихьрэ? Ары. Чылэ анахьыжъэу, анахь лъытэныгъэ зиӏэу ащыщ Нанкъуай Ерэджыб. Нанкъуай, ары. Илъэс тӏокӏиплӏырэ тхьапшрэ Ерэджыб? Ирэ ыныбжь. Ыджыри ыӏапшъэ ыубытыри къэпшӏэт ыджыри адыгэ лъэпкъыр зэрэпытэр. Джа лъэпкъыр зымыгъэкӏодытэу. Дахэу игугъу язгъэшӏырэмэ ащыщ, тхьаегъэпсэу, тэ тыфэраз, кӏо тэри къытфэразэмэ ти. Зи чэнджэщ дедаӏуэу жылэм диӏэ нэхъыжьыфӏщ, жаӏэр Бракъийхэ къеблэгъа Анэныкъуэ Ержыб щхьэкӏэ. Щӏэблэми балигъхэми яхуиӏуэтэжын, дауикӏ, и мащӏэкъым. Минрэ щибгъурэ тӏокӏрэ тӏурэ илъэсым сыкъэхъугъ, кӏо сэ школым сыхьат четвертый классыр ары ныӏэп сэ къэсыухыгъэр. А лъэхъаным сафеджагъ нахь сезгъэджэн пай сыкъэнагъэп. Ау жъы шӏукӏае дэсыгъ. Хьэпэе Мыхьамод. Етӏанэ Макъ Мышъэост. Лӏыпый Билъостэн. Джахэр бэ мэхъух, зэкӏэ тӏэкӏу къэпӏон плъэкӏына, зэкӏэри къэпӏон плъэкӏытэп. Джахэр дэсхэу кӏо а лъэхъаным шъыда яӏагъэр ежьхэмэ зэрагъашӏэу, ежьмэ алъэгъурэр анахькӏэ ыджы хабзэ зэрэзекӏорэм фэдэу зекӏонхэу, еджэнхэу, етӏанэ зыгорэ алъэгъумэ рашӏэжьын, мыр тшӏэмэ, мыдрэм зыгорэ фэтшӏэмэ аӏон алъэкӏынэу щытыгъэхэп. Чӏыгухэр алэжьхэу, чӏыгухэр яӏэхэу джа чӏыгумэ апылъытыгъэх нахьыпэм. Иджырей цӏыхухэм я псэукӏэр тынш хъуащ лъэныкъуэ куэдкӏэ. Ди щӏалэгъуэм ещхькъым, жеӏэ Ержыб. Непэ ар ебгъэпшэны зыхъукӏэ дэ адыгэм аӏорэ къуае дэлъэу хьалыжъо аӏомэ непэ дэгъуба? Узфэе ӏэмэ-псымэр щыӏ. Узфаер бгъотыт. О узфаеу пшӏэн плъэкӏынэу уфаеу щытмэ, уагъэшӏэт, уагъэлъэгъут, къыуаӏотэт. Хуэдэ унагъуэцӏэхэм ущрихьэлӏэрэ мы къуажэм? Лъэкъуацӏэр бэ мэхъу. Хьакӏмафкъохэр дэсых, Нэпцӏэкъохэр дэсых, Еутыхэхэр дэсых, Бэронэхэр дэсых, бэ мэхъу лъэкъуацӏэхэр. Гъунэгъухэу щыс къуажэхэр сыт хуэдэ, адыгэ къуажэхэр? Адыгэ къуаджэхэр тэ тигъусэр Адэмейхэр, Джамбэчыехэр, ара ныӏа адыгэ къуаджэм иӏусэр, Улапэхэр. Анахь благъэу тэ тӏысэр джы ары. Адыгэ уэ узыхэзыххэм захуэбгъазэ сыт яжепӏынт? Телевизорым ӏусэу къаплъэу, къеплъэу щысхэмэ, сэламэу щыӏэмэ анахь лъапӏэр есэхы, псауныгъэ пытэ яӏэу, псаунхэу, ябынымэ адатхъэхэу, тхъагъо пэмыкӏ къямыӏолӏэу илъэсишъэ агъэшӏэнэу сафэлъаӏо. Хьэтыкъуейхэр адыгэ ныпым тет вагъуэ пщыкӏутӏым хохьэ. Я бжыгъэкӏэ зэлъэпкъэгъухэм нэхъыбэхэм ящыщу щытащ. Тхыгъэхэм къызэрыхэщымкӏэ, минрэ щийрэ щэщӏрэ тху гъэм минищэрэ хыщӏрэ хъууэ щытащ абы я бжыгъэр. Кавказ зауэжьым и лъэхъэнэм минрэ щийрэ тхущӏрэ и гъэм ирихьэлӏэу къызэрабжамкӏэ, хьэтыкъуейхэм щыщу къэнэжауэ щытар 1000 пщӏщ. Абыхэм я нэхъыбэми хэкур ябгынауэ щытащ. Хъанджэрий зэритхымкӏэ, апхуэдэу Дубровин Николай къызэригъэлъагъуэмкӏи, Болэтыкъуэ Хьэтыкъщ лъэпкъым япэу пщы пашэу яӏар. Иужькӏэ хьэтыкъуейхэм лъэпкъыцӏэ яхуэхъуари абы и цӏэращ. Хьэтыкъуейхэм лъэныкъуэ зырызкӏэ къабгъэдэсахэщ бжьэдыгъухэр, кӏэмыргуейхэр, абазэхэхэр, абыхэми ящыщуи кӏэмыргуейхэр нэхъ япэгъунэгъуу, абыхэм нэхъ япыщӏауэ щытащ. Хьэтыкъуейхэр зыдэса жылэхэм я фӏэщыгъэцӏэхэм федаӏуэт. Джэнджырей, Сулътӏаней, Джэнкълэшыкъуэ, Сэбай, Хьэпай, Пэдысэ, Борэнхьэблэ, Еутыххьэблэ, Бырэтхьэблэ, Чынэзырхьэблэ, Нэхухьэблэ, Лӏыхъухьэкъуей, Хьэкӏумыкъуэ, Дзыгъуэшхуэхьэблэ, Дэбрэкъуей. Лабэ, Псыжь, Пщызэ, Щхьэгуащэ псыхъуэхэм я аузхэм дэсащ хьэтыкъуейхэр. Хэкужьым нобэ щыӏэжыр Хьэтыкъуей жылэ закъуэращ. Хьакӏмафым сащыщ, Аскэр сцӏэ. Мис сыкъыдэхъуагъэу мис дэс. Производствэхэм ӏоф ащытшӏагъ. Аужырэ илъэсхэм Птицефабрика Красногвардейская ыӏоу джай ӏоф щытшӏагъ, илъэс тӏокӏэ сыщылэжьагъ. Псэуныгъэм теухуауэ дауэрэ адыгэм и ӏуэху дэкӏрэ? Дэгъоу мэпсэух адыгэхэр. Хэтэ ӏофхэр ашӏэх, мыкӏэ ашхытэр хатэм къахахы. Ары кӏо дунаир зэкӏурэ. Хьэтыкъуей жылэу хэкужьым исыжыр мы зыращ. Адыгэу миным нэс дэсщ Хьэтыкъуейм. Нэгъуэщӏ лъэпкъ зыбжани къахэсхэщ. Нэгъуэщӏ жылэ щхьэхуэ щымыӏэж щхьэкӏэ хьэтыкъуейхэр адрей зэлъэпкъэгъухэм яхэсу щыӏэхэщ. Яхэшыпсыхьыжауэ, лъапсэкӏэ дыхьэтыкъуейщ жызыӏэхэми. уахуозэ. Тыркум къыщызэтенахэу щыпсэу хьэтыкъуейхэм я бжыгъэр куэдкӏэ нэхъыбэщ хэкужьым исым нэхърэ. Адыгей къэрал университетым щезыгъаджэ тхыдэ щӏэныгъэхэмкӏэ доктор Унэрокъуэ Рае. Япшӏыкӏуенэрэ лӏэшӏэгъум адыгэхэр лъэпкъ тӏокӏырэ плӏырэ гощыгъэхэу къатхыжьы япшӏыкӏуенэрэ лӏэшӏэгъум. Итӏанэ япшӏыкӏубгъонэрэ лӏэшӏэгъум мрэ япшӏыкӏуенэ лӏэшӏэгъумрэ язэблэкӏыгъом дэжь, лӏэшӏэгъуитӏум изэблэкӏыгъом дэжь лъэпкъ пшӏыкӏуимэ ацӏэ къыраӏо. Итӏанэ, ащ ыуж къызыкӏэ, а япшӏыкӏубгъонэрэ лӏэшӏэгъум ызыщанэхэм адэжь, быракъым бзыгъэ пшӏыкӏутӏур ащ къытенагъэу тет. Тыгъэкъокӏыпӏэмкӏэ шъо шъуалъэныкъокӏэ тыкъежьэмэ, ахэр къэбэртайхэр, бэслъынэйхэр, итӏанэ абдзахэхэр, кӏэмгуехэр, шапсыгъэхэр, нэтхъуаехэр ыкӏи бжъэдыгъухэр. Лъэпкъ, лъэпкъибл джы къэнэжьыгъэр. Хьатикъуаехэр, ахэр кӏэмгуекӏэ макӏох, адэмыехэр кӏэмгуекӏэ макӏох, мамхыгъ, еджэркъуай, зэкӏэри джыдэдэм ухаплъэмэ, мары тарихъ тхыгъэри бзэшӏэныгъэ тхыгъэхэми хьатикъуаехэм Тыркуем зыщагъэшъхьафы, зыщагъэшъхьафы. Ыкӏи абзэ кӏэмгуябзэм зэрэтекӏырэ щыӏэх тӏэкӏухэри. Тыркуем щыӏэ адыгэхэм джыдэдэм гу лъышъутагъэмэ, ахэр диалектыбзэ зэхэпхъагъэхэкӏэ мэгущыӏэх, ежьхэр зэхэпхъагъэу мэпсэухэшъ. Мары шапсыгъэхэмрэ абдзахэхэмрэ нахьыбэу икӏыжьыгъэхэр ахэр ары. Ахэр арышъы, Сыбжъэдыгъу зыӏорэми шапсыгъэ гущыӏакӏэ къыхэфэ. Ги-ки-кӏи зыфэпӏощтхэр къыхэфэх. Сы, сы, етӏанэ шхъо, шхъо, шхъуантӏэ тӏомэ джа шапсыгъэ диалект мэкъамэхэр къыхэфэх. Джыдэдэм Тыркуем ис адыгэхэм лъэпкъ джа диалектыбзэу аӏулъым фэмэ-бжьымэ зэфэшъхьафхэр иӏэх. Ахэмкӏэ мыдрэ тэ ти тэ ти адыгэ чӏынэлъ хэкужъым и хьатикъуайхэмрэ и адэмыехэм абзи кӏэмгуябзэм тӏэкӏу текӏых. Мыдэ кӏэмгуябзэм тӏэкӏу текӏых, арэу ежьми кӏэмгуекӏэ залъытэжьы, тыхьатыкъуай тыкӏэмгуй, тыадэмый тыкӏэмгуй аӏо. Мамхыгъ етӏанэ еджэркъуай зыфэпӏощтхэми тӏэкӏухэр, кӏо гущыӏэм пае кӏэмгуе шъыпкъэхэм да узфаер аӏо. Мамхыгъэхэм сыща узфаер, ща узфаер, хьатикъуайхэм дра узфаер аӏощт. Джа упчӏэхэмкӏэ тӏэкӏу зэтекӏых. Ау бжъэдыгъум фэдэу, шапсыгъэм фэдэу шъыт, шъы аӏорэп. Ахэр нахь кӏэмгуем пэблагъэхэу щытых. Хьэтыкъуейхэр я лӏыгъэкӏэ цӏэрыӏуэу тхыдэм къыхэнахэу етхыж щӏэныгъэлӏхэм. Псалъэм папщӏэ, хьэтыкъуейхэр Кърым хъаным и дзэхэм япэувыфу щытащ. Абы и щапхъэщ Хьэтыкъуеипщ Жэмбэч и къуэхэу Алыджыкъуэрэ Айтэныкъуэрэ Кърым хъан Сыхьэтджэрий и дзэхэм зэрезэуауэ щытар, лӏыгъэ яхэлъу абыхэм зэрапэщӏэтар икӏэм-икӏэжым къыхагъэщӏами. Апхуэдэу щыт пэтми, ику ит лӏэщӏыгъуэхэм щыгъуэ хьэтыкъуейхэм кърым хъанхэу Джэрийхэм ящыщхэр къахэтӏысхьэу щытащ. Уеблэмэ, абыхэм адыгэ пщащэхэр яшэрт, езыхэр лӏакъуэлӏэшхэм хабжэу хъурт. Апхуэдэ зэхущытыкӏэхэри хэтащ тхыдэм. Абыхэм мэкӏуэж адыгэцӏэу дыбжу Джэрийр зыпыту нобэ щыӏэхэр. Уадэмейми зэрыжаӏэу, ухьэтыкъуейми, къыпфӏэмыӏуэхухыу дунейм утетыфынущ. Ауэдэ псалъэмакъ фэр-фэру къыщевгъажьэ щыӏэ. Адыгэхэмэ яшэни яхабзи къахэнэжьынышъы, ацӏэ дахэкӏэ зэрарагъаӏотыгъэм фэдэу арагъаӏоу щыӏэнэу тыфай. Тэ амалэу тиӏэмкӏи а ӏофым тӏэкӏу тыпылъ, тэ гъэшӏэгъонышхо хэтымышӏахьырэми, тэ нахьыжъхэр щыӏэх, нахь дэгъоу пылъхэуи, нахь дахэу зышӏэхэрэр. Ахэм аӏорэмкӏи тэпсэу, ахэми адетэгъаштэшъ. Лэжьыгъэкӏэ сыт узэлэжьыр? Чӏыгухэр тэлэжьых. Мы пенсионерэу дэсхэмэ япайхэр тӏыгъхэу джахэм ячӏыгухэр тэлэжьхэшъ, джа тызэрэпсэухэри тызэрэщыӏэхэри. Джащтэу мэкӏэ-макӏэу тэпсэу тхэт. Фэ фи ныбжьым ит щӏалэхэр лъэпкъ теухуауэ нэхъ зытегузэвыхьыну е сэ сщӏэрэ илэжьын хуейуэ мис ауэдэ къалэн гуэр яӏэ? Непэ адыгэмэ анахь ӏофэу яӏэр яхабзэрэ ябзэрэ къызэрагъэнэжьтыр. Ежь цӏыфэу исэри макӏэ тихэку. Переписымкӏэ минишъэ нахь имысэу ары. Джа чӏыпӏэм иуцуагъэу хахъорэп. Ар зы. Етӏани, бзэри кӏодыным нахь пэблагъ къэнэжьыным нахьи. Арышъ, джа ӏофитӏор цӏыфышъхьэр нахьыбэ хъун фай, бзэри хабзэри къэбгъэнэжьыным нахь упылъын фай. Джары сэ анахь ӏофэу мы мыджэ щыӏэу слъэгъурэр. Щхьэгуащэ псым и бжьэпэм деж щӏыпӏэр. Щхьэгуащэ. Дахэщ адыгэ фӏэщыгъэцӏэхэр. Щхьэгуащэ ӏусщ Адэмей жылэр. Жылэм щыщщ дызэпсалъэ щӏалэр. Дэнэкӏэ щыӏэ адыгэми мыр зыхедгъэхарэт жыфӏэу сэлам хуевгъэхьыну фхуей е сыт жыфӏэну фхуей? Адыгэхэмэ къарыкӏуар бэ къини, дахи, дэгъуи арышъы, ыжь дэдэм о зэхэуцожьынхэшъы, зэфэсакъыжьхэу, зэфрикъужьхэу, зэдеӏэжьынхэу Джа фэдэу къэтлъэгъужьынэу тыфэягъ. Адэмейхэр ящыщщ адыгэ зэлъэпкъэгъухэм. Пэжщ, ахэр нобэ ныпым тет вагъуэ пщыкӏутӏым хыхьэркъым. Нэхъ мащӏэ хъуурэ адрей зэлъэпкъэгъухэм яхэзэрыхьыжахэм ящыщщи. Ауэ зэрытлъагъущи, Адыгейм иджыри мы зы адэмей жылэ цӏыкӏур щыӏэщ. Минрэ щийрэ тӏощӏрэ бгъу гъэм Кавказым къагъэкӏуауэ щыта урыс офицер Новицкэм адыгэ зэлъэпкъэгъухэр зэрыхъур ибжауэ щытащ, ар и къалэну хуагъэувауэ. Абы къигъэлъагъуэ бжыгъэхэмкӏэ адэмейхэр 1030 хуэдиз хъууэ щытауэ аращ а лъэхъэнэм. Тэ тилъэпкъыкӏэрэ Къудаикъо дэсэу адыгэм чылагъо исэп зыпари. Къудай дэсэу. Адэмей жылэм щыщщ Къудай Исмэхьил. Лъапсэкӏэ къэбэрдей къудейхэм ящыщщ мыхэр. Къудай дэсэу щытэп, тэ зэшищ хъоу Къэбэртае къикӏыжьхи, ашъхьэ къырахыжьы Къэбэртаем. Кӏо къызхэкӏыгъэр лъы ӏофа, лӏышъэ ӏофа, зэшы пчъагъэ хъутыгъэх аӏуагъ, зэшитхыха, зэшиблы хъутыгъэхэти, ахэр джа фэдэу лӏакъохэр зэпый хъухи, зэзэон фаехэ хъухи, етӏанэ кӏо къялъэӏухи, Къырагъэкӏыгъэх. Нэбгырищ зэщыщ хъоу къырагъэкӏыгъэх, ми къэсыгъэх, ми къэсхи Адэмые къыщыуцугъэх. Адэмые лъапсэ щашӏыгъ, ӏысыпӏэ щашӏ афэхъугъ. Ящэнэрэр бэрэ дэсыгъэу тшӏэрэп, макӏэрэ дэсыгъэу тшӏэрэп, дэкӏыжьыгъ. Дэкӏыжьи, кӏо а лъэхъаным почтэ щыӏап, телефон щыӏап, тэ зыдэкӏуашъэ шъошӏа, илъэс пчъагъэрэ зыдэкӏуари амышӏэу, лъэпкъи кӏодыгъэми амышӏэу тхэтыгъ. Етӏанэ советскэ щымыӏэжьым мы демократхэр къызэкӏом зэхэхьанхэу Фитхэ зэхъум къычӏэщыгъэх. Ахэр, а лӏыр икӏыжьи, ми, Болгарием кӏожьи, Болгарием бэрэ тӏэкӏурэ ис, етӏанэ Тыркум кӏожьи, Тыркум джай лъапсэ щишӏи, джай унагъохи щишӏи, джай быни щигъоти, къуиплӏырэ пхъуиплӏырэ иӏ. Ыкъохэри къэкӏуах, ыкъуитӏу къэкӏуагъ. Къытхэхьах, тызэрэшӏэ. Адэмей къуажэм, Адэмей лӏакъуэра, Адэмей лъэпкъра дэсыр. Адэмейр ар сыт хуэдэ лӏакъуэ жытӏэурэ абы и хъыбар апхуэдэу куэдрэ зэхэтхыу щыткъым. Тэ кӏэмгуемэ тыбжьэдыгъукӏэ къытаджэх, бжьэдыгъухэр кӏэмгуекӏэ къытаджэх. Арба, Иляс? Арышъы, тэ тэ тыбзэ адэмеймэ абзэ нахь къабзэ, зыпае адыгабзэ литературэ зэрытхыгъэри даже адыгэ Адэмыемэ абзэ ар зэрытхыгъэр. Къэбэртаехэри дэсых, шапсыгъэхэри дэсых, нэмыкӏ цӏыф лъэпкъхэри бэ зэхэпхъагъэхэу дэсых. Нэгъойхэр Чангизхан къыкӏэныжьыгъэхэу афэдэхэри дэсых. Унагъуэцӏэ сыт хуэдэ дэсхэ мы къуажэм? Лъэкъуацӏэ дэсхэр кӏожьа Къудайкъохэр дэсых, Ячкъохэр дэсых, Оркъыжъэкъохэр дэсых, Гъомлэшкхэр дэсых, Чэтаохэр дэсых, бо а чэтаохэри. Тамбийхэр дэсых, Тамбийхэри ахэри къэбэртэе лъэпкъхэу ары зэраӏорэр, Тамбийхэр, Чыназырхэр мары дэсых. Лӏакъуэхэр къапщтэмэ, фэ нэхъ къывгурымыӏуэ, адэмейхэм къагурымыӏуэ яхэт. Мы зэгурымыӏуэ афэдэ бзэ зэфэшъхьаф дэсэп ми, зэкӏэ зы бзэ закъу зэрыгущыӏэрэр, джа адыгабзэр, адэмыябзэр ары зэрыгущыӏэрэр. Бжьэдыгъухэри къыдгурэӏо, кӏэмгуехэри къыдгурэӏо, зи зэпэщти зэтехьэ а тыбзэхэр. Адрэмкӏэрэ Улап, Лэчъэпсы Кощхьаф, джа унэгъо, джа чылищыр ары, джа къэбэртэябзэм нахь рыгущыӏэрэ. Адрэхэр зи дэгъу дэдэу тызэгурэӏо, дэгъу дэдэу зэхэтэшӏыкӏы. Иджырей зэманым псэукӏэ нобэ тепщэ хъуам зэреплъ къыджеӏэр илъэс бгъущӏ зи ныбжь Къудай Исмэхьил. Тэ тыкъызхэхъуагъэр советскэр ары. Советскэ тлъы хэлъ. Ыджы къызнэсыгъэми советскэ нахьышӏу саукӏытми сэ нахьышӏу сэлъэгъу. Щыӏэба? Советскэ щыӏэм гупсэфыгъэ, укӏ щыӏап, тыгъо щыӏап, банэ щыӏагъэп. Хэбзэ пытэ илъыгъ къэралыгъом. Хэбзэ пытэ илъыгъ. Материальнэу къэпӏотмэ, дэеу сыщыӏэп, советскэ зыщыӏэм нахьи нахь дэгъу. Къысэупчӏмэ, советскэ къэчъэжьыт. Нэхъ къапщтэрэ? Ары, демократым дисциплинэ гомылъ икъукӏэ демократ хъутэп ар. О шъхьафитэу цӏыфым ышӏэ шӏоигъо, пшӏэ шӏоигъо шӏэу тӏупщкӏэрэ щынагъо горэ къэралыгъом илъын фаеба? Узэмыплъэкӏыжьхэу. Дэнэкӏи щыпсэу адыгэхэм сыт яжепӏэнт? Сызыфаер кӏо адыгэу тыдырэ къэралыгъо иси зэрэшӏэнхэу, зэӏахьылхэу джа щытыгъэхэри къэзэрэгъотыжьынхэу, амалэу иӏэмкӏэ нахьыбэрэ зэхэхьанхэу, зэӏукӏэнхэу, яӏофхэмэ нахьыбэрэ атегущыӏэнхэу, яӏофхэр нахьышӏу зэрэхъутхэм тегущыӏэнхэу, етӏанэ амал иӏэмэ, кӏо тэ ар къэтлъэгъужьынэп, сыд фэдэ илъэс тешӏэтми, адыгэу щыӏэр зы чӏыпӏэ хъужьынышъы, Кавказы адыгэу щыӏэм зэкӏэми Кавказыр чӏыпӏэ афэхъужьынэу сафэлъаӏо. Дэ зэлъэпкъэгъухэр дызэрыпсалъэр зы бзэщ, жеӏэ Адыгейм щӏэныгъэ-къэхутакӏуэ институтым и лэжьакӏуэ, бзэщӏэныгъэхэмкӏэ доктор Бырсеикъуэ Батырбий. Сэ мары сэ адыгеибзэ сызэрылажьэри, си ныдэлъхубзэри, махуэ къэс сызэрыпсалъэри щхьэ, зыри къысэхьылъэкӏкъым къэбэрдеибзэм тӏэкӏу хуэсшейу кӏуэ сэнэхьэтымкӏи, сэ адыгеибзэм сыпылъ, адыгабзэм аращ. Ар къэзгъэпсынкӏэм ящыщ, ау кӏуэ къэбэрдей псэлъэкӏэ къабзэм лъынэзгъэӏэскъым. Ауэ къасӏуэ сфӏэигъуэр, къыплъызгъэӏэс сфӏэигъуэр гупсысэу си щхьэм илъыр къресэӏуэтыкӏ. Аращ тэ зы бзэ дызэрыпсалъэр. Ар итӏани къэзыушыхьэтыр тэ тыадыгэ зэкӏэми жытоӏэ. Тыадыгэ, дыкъызэлъиубытэу. Итӏанэ адыгэбзэ, адыгабзэ жытоӏуэ. Зым адыгэбзэ, адыгабзэ. Ар апэрэ шыхьатэу иӏэмэ ащыщ мыр адыгэу. Псоми адыгэу зытолъытэж, адыгэ гупсысакӏэ, адыгэ зэхэтыкӏэ псоми зэддиӏэ. Ар инэу бгъэшӏэгъонэу щыт. Сыда пӏомэ, тэ адыгэхэм Лъэхъанымкӏэ, хъишъэмкӏэ укъызикӏэ чӏыгу ин дэдэ, чӏыгу бэ дэдэ зэлъыдэубыт. Къушъхьэм щыпсэура, хы ӏуфэм щыпсэура, чӏы шъхьэзафэм щыпсэура ары, нахь чыжьаӏоу щыпсэури ары. Джа пхуэдизым, джа фэдизым тызэращыпсэузэ зы бзэ къытхуэна тэ. Ар мары Дагъистаныр историческэ Черкесием елъытыгъэмэ зы пшӏани хъукъым. Ащ бзэ щэкӏрэ тӏурэ щызэлъэкӏу, щырекӏокӏ зэгурымыӏожьыхэхэу. Къызыхэкӏар тэ лъэхъан жыжьэ дыдэхэм къащегъэжьагъэу зы хабзэ диӏэу, зы хабзэ тыкъиухъумэу тыкъызэдежьа адыгэхэм. А зы хабзэу адыгэ хабзэ зыхуатӏоу тыкъэзыухъумар непэ тынэкум хуэдэу тыухъумэн хуей. Адыгэ хабзэра тэ тызэхэзымызэу тызэ лъэпкъри зэу адыгэ гупшысакӏэри зэу тыкъэзгъэнар. Къэбэхьэблэ Кӏэмыргуей жылэщ. Кӏэмыргуейхэр, мамхэгъхэр, хьэтхъуейхэр, бжьэдыгъухэр, абазэхэхэр зэгъунэгъухэу зэхэсщ, зэрызэщхьэщыкӏ щӏагъуэ щыӏэкъым. Я псэлъэкӏэкӏи, я зэхэтыкӏэкӏи, я дуней еплъыкӏэкӏи. Иджы мы къуажэм Къэбэхьэблэр сыт къызытекӏар и фӏэщыгъэцӏэр? Къэбэхьэблэр Къызтекӏыгъэр нахьпэм кӏо ижъкӏэ къэбэкъыхь аӏоти джэгукӏэ щыӏэщтыгъ, джигитовка зыфаӏорэр. Къэбэкъыхьэм хэлажьэщтыгъ мы чылэм щыщэу, апэ дэдэ мы чылэр къэтӏысыжьыным пэкӏэ апэ мы чӏыпӏэм къитӏысхьажьыгъэ хъулъфыгъэр. Ай, тыдрэ чылэ кӏуами къэбэкъыхьэм хэлажьэмэ, къыхьэу, апэрэ чӏыпӏэр къыхьэу, шыгъэчъэш къыратэу хъущтыгъэ, сэшхо къамэхэр зэтегъэпсыхьэ шӏухьафтынхэр къыратэу, джай фэдэу апэрэ чӏыпӏэ къыхьы зэхъум, къэбэкъыхь Аӏуишъ, къытырагъэнэгъагъ ежьым. Къэбэхьэблэ дэт музей цӏыкӏум и лэжьакӏуэ Хьэсэнокъуэ Хьэмед кӏэмыргуей щӏалэщ, адыгэм и тхыдэм дехьэх, зэлъэпкъэгъухэм дэтхэнэми я псэлъэкӏэр тыншу къызгуроӏуэ, жи. Кӏэмыргуейхэр Къэбэхьэблэм нэмыщӏ дэнэ дэс? Кӏэмыргуейхэр ащ фэдэу чылагъоу тӏани зыдэсхэр Хьатыжъкъуай, Пщычэухэр, Ытӏанэкӏэ укӏоцӏырэкӏышъы гъогум икӏыхь-икӏыхьагъэу утетэу Пщыжъхьаблэхэр, модыкӏэ мэзым укӏоцӏырэкӏышъы ар Пщыжъхьаблэхэр. Джахэр ары нахь кӏэмгуе чылэу къызэтенахэр. Хъанджэрий къызэригъэлъагъуэмкӏэ, кӏэмыргуей пщыхэр Инал и лӏакъуэм къытепщӏыкӏахэм къахэкӏащ. Адыгэ зэлъэпкъэгъухэм я тхыдэр куэдыр хъыбархэм къыхэнахэмкӏэ наӏуэ къащӏауэ щытащ. Псалъэм папщӏэ, ӏуэрыӏуатэм къызэрыхэщымкӏэ, кӏэмыргуейхэр гупитӏу щытащ. Зыр пщы Бэлэтокъуэ, адрейр абы и къуэш Хьэтыкъуэ зи пашэхэу. Бэлэтокъуэ и цӏыхухэр и гъусэу Лабэшхуэрэ Щхьэгуащэрэ я тӏуащӏэм къинащ щыпсэуну. Кӏэмыргуей фӏэщыгъэцӏэхэри къахуэнащ абыхэм. Хьэтыкъуэ пщыр къуэкӏыпӏэмкӏэ ӏэпхъуащ. Кӏэмыргуейхэр хуэщӏауэ псэууэ щытащ. Лэжьакӏуэшхуэхэт, ӏэщ куэду ягъэхъурт, щӏыр фӏыуэ ялъагъурт. Дамыгъэ мыбдеж щытхэр хэт, лъэпкъыу зейхэр. Мыкӏэ къыщезгъажьэ тшӏоигъу Кӏэмгуем пщэу яӏагъэ Болэтыкъо пщым ятамыгъэу щытыгъ ары мыкӏэ къыщезгъажьэмэ тшӏоигъор. Болэтыкъо Бязрыкъу зитамыгъэщтыгъэр. Лӏакъохэу чылэ кӏоцӏым щыщхэу Дэс мыстхэр. Болэтыкъуэхэр? Болэтыкъохэр дэсыжьэп, Болэтыкъохэр, ау Болэтхэр дэсых. Болэтыкъом я шэсмэ адэшэсхэу, я ӏумэтхэу, таущтэу къэпӏощта, я ӏумэтхэу щытыгъэхэм лӏакъом ыцӏэ къагъанишъ, адрэ Болэтыкъо пщыр Псэугъ, дэлӏыхьажьыгъ, мыстыгъ, пхъу иӏэми, къо иӏэми имыкӏыжьыгъэхэмэ зы нэбгырэ къыдэнагъэп. Мыр кӏо Шэуджэным ятамыгъ, мыр Шапсыгъэ Шэуджэным ятамыгъ, Шапсыгъэ. Ми къэкӏожьыгъэхэу Шэуджэнэу унэгъуищ дэсыгъ. Ахэр Шапсыгъэ лъэныкъом къикӏыжьыгъэхэу щытыгъ. Шэуджэн Нажъо къытекӏыгъэу шъхьэзакъоу къэкӏожьыгъагъэхэм ащыщ. Кӏэлэ шъхьэзакъоу, унагъуи имыӏэу, шъхьаегъэзыпӏэу къэкӏожьхи, бын-унагъо дэхъухьажьишъ, модрэ Шэуджэнхэу Хьатыжъкъуаехэми ащыщхэп. Етӏанэ адрэ чылагъохэми ащыщэп, именно шъхьэзакъоу лъфыгъи сыди ямыӏэу къэкӏожьыгъэмэ ащыщ. Момкӏэ сыӏэбэншъы, Нэпшӏэкъуйхэм ятамыгъ. Нэпшӏэкъуйхэм. Мыр зитамыгъэу къакӏохэрэр мары. Русско-турецкэ заом хэлэжьагъэу Нэпшӏэкъуй Хъымыщ хьаджэ Георгиевскэ крестхэр иӏагъ. Дзэ куп изакъоу рифыжьи, псым псым хигъэлъадэхи, псым зэрэхэтхэу зэпырымыкӏышъухэу яӏашэхэр къаӏехышъы, гъэрэу къефыми. Абы я лъэпкъ. Я лъэпкъ тамыгъ ми хъурэе цӏыкӏухэу моущтэу къэгъэщыгъэ цӏыкӏухэр пытын фэягъ. Ми тӏэкӏу мыр пыутыгъэ фэхъугъ, мары мом фэдэу пытыгъ. Мыр къэбэкъыхь зыфасӏорэм къэбыхьэ лӏакъор къызтекӏыгъэм ятамыгъ. Мыр мо моущтэу пытыгъ. Джары зитамыгъэхэр, етӏанэ кӏо ми укъытегущыӏэн хъумэ, къэбыхьэхэр джыдэдэм дэсых хъоеу, ау мыр зиягъэ шъыпкъэр, лӏакъор щыӏэжьэп. Шъаукъохэм, Шъаукъохэм ятамыгъ Шъаукъо. Шъаукъом ятамыгъ мыр зитамыгъэхэр Къыздикӏыгъэхэр ежьхэр. Джыдэдэм Новороссийскэ цементнэ заводыр зытет чӏыгум джай тесыгъэ чыл Шъаукъо хьаблэу мыхэр къыздикӏыгъэр. Шъаукъохэр. Джай къикӏыгъэхэр ары мыр зитамыгъэр. Ахэр нэтыхъое лъэпкъых. Ми кӏо лъэпкъ пэпчъ уакъытегущыӏэнэу къызебгъажьэкӏэ мыр кӏо ежь чӏэлъхэр ары шъхьаем нэмыкӏхэуи зэп-тӏоп сади илъхэри зыгорэхэри илъых, тамыгъэ горэхи сыд горэхи шъхьаем сыд фэдизреми помещениер хъурэпшъы кӏо цӏыкӏы. Ащтэуми зэблэтэхъу, тыфай тыфэмыеми зэблэтхъузэ мыхэр тетхыжьмэ нэмыкӏ къэтхьызэ. Пэшыр нэхъ ин щӏын хуейуэ арат. Ары. Етӏани анахь мыхэм, мы чӏэлъхэм анахь сыгукӏэ нахь сызфаблэу, сыгукӏэ нахь къэзгъэгъунэу сиӏэ закъор мы кушъэр а тӏэкӏу, тӏэкӏу аубыти агъэла нахь илъэс шъитӏум ехъу ыныбжь джа, джа кушъэр. Аубыти зияхэм агъэлагъ. Джы зэрэсхъокӏыищтымрэ зэрэслъэкӏыищтымрэ тшӏэрэп, сегушыпсы, есхьылӏэщтыр тшӏэрэпшъы, ӏэмэ-псымэу есхьылӏэщтыр тшӏэрэпшъы. А ишъхьагъкӏи адыгэ кущэрэхъыжъ телъ, Лабэ къыхагъотагъэу. Кӏэмыргуейхэм яӏащ лӏыгъэрэ акъылыфӏагъэкӏэ зи цӏэр жыжьэ ӏуа пщыхэр. Абыхэм ящыщщ пщы Къербэч. Ар зауэлӏ хъыжьэу щытащ. Тэтэр хъанхэр тепщэу щыщытам, кӏэмыргуейхэр абыхэм япэщӏэтащ гуащӏэу. Абы нэмыщӏ нэгъуейхэм куэдрэ езэуахэщ, къатеуэрти. А зауэхэм ящыщ зым Къербэч и зауэлӏ хахуэхэр хэкӏуэдауэ щытащ. Тхыдэм зи цӏэ къыхэнахэм ящыщщ Кӏэмыргуеипщ Безрыкъуи. Ар хущӏэкъурт и цӏыхухэр мамыру игъэпсэуну. Безрыкъуэ зэманкӏэ зэтригъэувыӏэну хулъэкӏащ адыгэпщхэм я зэныкъуэкъуныгъэхэр. Къаугъэшы лӏакъуэлӏэшхэми хабзэ ткӏий яхуигъэувати, мамыру псэу хъуат зэманыфӏкӏэ ахэри. Пщыгъуэхэр зэгуигъэхьэну иужь итащ пщы Къербэч, хэкур лъэщ ищӏыну мурад иӏэу. Къуэш зэзауэхэми щригъэгъэтат. Илъэс щэщӏкӏэ тету щытащ пщы Безрыкъуэ. Икӏи а зэманым цӏыхухэр тыншу, мамыру псэууэ екӏуэкӏащ. Пщы Безрыкъуэ яукӏри, абы ирихьэжьа ӏуэхуфӏхэр къызэпыудауэ щытащ. Бзэм тенденциеу, нэшанэу иӏэр уахътэ тешӏэхъу къэс зэбгрэж. Жылэхэм я гущыӏакӏэ, тэмащхьэм я гущыӏакӏэ, етӏанэ диалектхэр нахь зэпэчыжьэ мэхъу. Мо тыкъэзгъэувын амал къэтымыгъуэтмэ, къэбэрдеибзэмрэ адыгеибзэмрэ, къэбэрдей литературабзэмрэ адыгей литературабзэмрэ ахэри я гъуэгухэр зэпэчыжьэ хъунэ. Аращ, джы анахьэу зэгупшысхэрэмэ ящыщ зы литературабзэ шӏыгъэнхэу. Ар мыхъухэну зылъытэ щыӏэ. Сэ абы ядезгъаштэкъым. Мары, немыцэ германыбзэм тырыгущыӏа немыцыбзэм. Немыцыбзэр искусственнэу къаугупшыси ӏэрышӏыбзэ. Зэхэтӏысхьэхи гъэсахэр къахахи зы бзэ ящӏри а бзэм рэлажьэхэ. Дунейм къытехъуакъым а немыцыбзэмкӏэ сабийуэ къэхъуар янэ дэпсалъэу. Тэ дахэ дыдэу дызэдэпсалъэмэ дызэгуроӏуэ, псалъэу, гущыӏэу, лексикэу ди бзэмэ ахэтым щэм щыщу тӏокӏиплӏрэ пщӏырэ зэхуэдэ, бгъуипщӏыр зэхуэди зэтехуэ. Нэхъыбэр зэтемыхуэмэ. Аращ, зыуи аракъым. Лексикэр зэкӏэ псоми тиӏэ хэтэгъахьэ. Фонетикэр къэбэрдеибзэм и фонетикэ, и макъзэхэтыкӏ ар нэхъ къызэрыкӏуэщ лъабжьэ дощӏ. Грамматикэм щыщу анахь къэзгъэпсынкӏэу, анахь гъэсэбэпышӏу хъурэр ахэри общэу хэтэгъахьэ. Зыуи арэп, утӏысыны гъэсахэмкӏэ мази ищыкӏакъым абы. Мылажьэрэ бзэр ежь-ежьырэу мэкӏуэдыж. Ар къэралыгъуэм и ӏуэхуу щытын хуей. Бзэр лэжьэным щхьэкӏэ къэралыгъуэ ӏуэхугъуэкӏэ зекӏуэн хуей. Къэралыгъуэм ар ищыкӏэгъэ дыдэу илъытэу, ищыкӏэгъэ финансхэр хигъахьэу, ӏуэхуи дащӏу, еджапӏэми дыщӏалъхьэмэ, ӏуэ хэмылъу лэжьэн, ауэ иджыри тынэсакъым.